Туғандар ат базардабыз. Ат базардабыз. Бүгін 10 август болып қалды туғандар. 10 август Ақпатада ат базардабыз. Нарқы мал базар жаққа көп жерге стяжка қойып қойып тұр уже. Туғандар. Құдай бұйырса, нергедағы шақалпақал төгіп берсе бізге. Шаңнан нарақ болып қалады, құда қаласа. Нар жақтарға стяжкаларды қойып сон болып қалды нар жақтан. Мұрда тізеден болып қалып жүретілік. Шерді алынған сатылғанын сұрап, біліп, тарты өрес қаншаға шықты, не болды, не жоқ. Мұны сатылды туғандар азыр. Şu boylu at satıldı. Қанша oldu baba bunu? Yaşı қаншалы? 4 асы. 105 мыңға 4 асы туғандар. Көрікті бірақ uzun жаны бар. Boylu. 405 мыңға сатылды. Таныш білішілік болып кетті бияға. Арзан болып кетті. Мұны 61 болды. Құнан Байтал. 61 болды. Қайра сой өреді бұның. Кешке сой отырған екен. Тағы қайсы қанша oldu? Бұлар ше? Қартаңбай қанша oldu? Қартаң емес, орта өлі. Орта екен бұл? 62 мұна. Мұрат. Бұны çok күшті айғыр, ор айғыр ашқан екен да бұнға беліндағы үй үртір жаны бар. İçinde balasını ayt. İçindeki balası da var ha? Şuraya alın. Canı var. Kaçırandısın anıken. Kançağa geldi Tübeki. Murat? 65'ke bermeyt atken. 66 verdi. 65'ke berilmep dur şu pazarda. Kançanı durdu bu? Orta yaşta. Orta yaş kardeş. Orta yaş. Yaş mes karı mes. Kança akam o kança oldu bilbeysiz mi? 75 ke var oldu biraz 70 ke berilmedi bu. Şu kulunu. Erkek kulunu menen Akboz Bey. Ha oldu. O tor beğeniyor, ne beğeniyor? Yer beğeniyor. Yerde at attı. At bul. Canvar. Kaça eken bu? 130 kemi var. 130 bin som kemi var eken tuğanlar. 130 bin som kemi var eken. Telefon aytaylı? 0 770. 0770'nin 10 69 80. Taşı? Жаңасы. Жашы жаңасы туғандар. Тыйынан қаншаға берер екен болуш? 130 кем бар болды. 130 bin kemi var oldu tuğanlar. Bunu edeme küçüğüz тұрады, küçüğüz bir görеліш. Taka үшін жібінен алысырақ қарауын қоймайсыз бір тартайын үшіне. Күшті? 3 асы oldu o. Жашы көрінеді екен жаңа. Байтал bu? Бей деген. Уй тарта беріп, ментіп желін тартайында көрініп қалыпты. Парода қақ өзі келе бұл? Қанша көрбей қойдыңыз? 80-ге. Россия аралаш екен да бошында. 80-ге өрілбей қалды жанар. Өте бойлы екен. Өте бойлы екен. 1.60'ın üstü de. 1.60'ın üstü doğanlar. Öspürümler daha az hızıyla girdi, girirler şekilden çıkıp etti уже. Saat 8 oldu doğanlar. Saat 8'de pazar tarqap. Şunday görünüşü gelip kaldı. Hava, qanday sava? Qanday? Yaxşımı? Sürөs mü? Orbay Sırqabay. Ha, şu bire. Qancha oldu bulayım? 60 lira atır. 60 lira atasız. 55. 55 lira atat. Havam soda qıldı 55'ke. Qanqa olbaydı deydi? 60 dep turadi. Mayli, sodan ardı versin hem, gel işkile. Barakasın versin. Daha qaysilar var ekan? Şu çiraylını tartayım aka şuna. Çiraylı ekan canı var. Ot bola turgan neme ekan? Kelda da ekan. Kaç iletdi mi o deyin? 70 mi kemi var? Telefon aytağız bitmele qoğuz mu? Aytып qo'ying. 0501 menen 20-20-94 qayerda oldilar bu? Aqsıda tuğanlar. 70 bin kemi var oldu tuğanlar. Aqsılık tuğanlar olsa barıp görsüңөр болады. Алабуқалық. Şu жақын жердегілер болса. Мен şunday bir daha qarabay öğrençi tuğanlar.
Qaysı qancha alındı ekan, qaysı qanchaga satıldı ekan. Bir köşede öğrenci. Bu canavar. O canavar. Oldu. Al tartan aka. Bunu aldın mı? 70. Qanchaga? 76.500. Takam nerak turup turun. Göz başını tartып olayım. 76.500'ge. Yaşı qanchalar? 3 asy. 76.500'ge ketdi şu to'g'onlar. 3 asy. 76.500. Daha qaysi qancha olib ketdi ekan to'g'onlar. Qaysi qancha olib ketdi ekan. Östürümni aytib qo'ying, östürümni qancha oldi? 60. 63 bo'lgan. Mana bundan chiqma. Pistol o'ynab qolgan bu shundaydi. 63 ming bo'ldi. 63 ming. Bunun 100 ming kim var oldu? Yaşı qanchalar aka? Al başka adam bilsin. Şopur başka olsun tartazan to'g'onlar. Şopur almasın. Nerede şunga soda oldu da nerede? Qancha qildi sana şepter bunu? 110 ming so'mga soda oldu ekan. Biroq anga satıldık. Boylu. Yaşı qanchalar? Pişti. 110 ming so'm. Soda oldu. Sağız da çıkaram hazırlayıp. Palvan bastırsınlar. Ar bastırsa bir tüz. Bir bastırayım oldu. Qancha palvan bu? Teni qancha? Eger çok ekan bunu to'g'onlar. Hozir egesin davana tartam. Qancha ekan so'rab bilib. No, Dostlarım görüp yazdı. chiroyli bishdi ekan bu janovar. Berib olsa qo'yinglar turganlaring ha. Bol. Ko'kraklarda joyinda ekan. Bala özde jayında dedi. Bala o'zida mana ko'rtasizlar qimda. Toza mayqaymoq deb cho'ng'aygan. Bu işlerini satamiz. Telefon aytavering. 56 ming. No. 78 194. 0556 78 94. Bazar Qorg'onda bo'ldi. Bazar Qorg'onda bo'ldi, to'g'ri. Bazar Qorg'onda bo'ldi to'g'onlar. Do'stum borlar, Rossiyaga ketib, yo'qolib ketdi. O'sha ham chalib bastib, atib YouTube'dan chiqib odam chalib aytadi-da. Foydasini beraveradi to'g'onlar. Nomerini topmaydi. Foydasini bermaydi bu yerda hozir. Berib o'tadi ozroq. 4 ming so'm foyda beradi ekan to'g'onlar. Anga bermay turadi ekan. Tadliroq foydani bersinglar beradi. Bazar Qorg'ondan. Uynin. Ko'gatdir bosib qo'yasiz aka? Qancha ekan bu jonivar ko'gat? 100 kemidaga bor ozroq. Pishti. 100 kemidaga bor ozroq. Qanday? Skorost qanday? O'rtami? O'rta skorostda 100 kemi bor. 8 ekan. Объем 1.8. Benzin. Telefon aytasizmi? 777 0777 51 13 70 to'g'onlar. 51 13 70 ga chalib qayerda bo'ladi aka? Tashko'mir. Tashko'mirda to'g'onlar. Shu Tashko'mirga yaqin o'rtoqlar bo'lsa, onda tabros bor ekan. So'rab bilaverasizlar. O'shanda qancha 66 olaverdingizmi? 63 ming. 63 mingga-mi? Shunday, bozor 65 mingga bermagan ekan, keyin 63 ga beribdi. Hozir ham 65 ga sotishingiz kerak. Qayeri ham 65 ga sotish kerak. O'sha kelin tavish kerak ekanmi? O'sha odam ko'rayotgan bo'lsa, keling aka, oling endi. Mana janovarning sodasi bitib qoldi to'g'onlar. Qancha oldi kuchli? 77 ming bo'ldi to'g'onlar. 77 ming ishtir bo'ldi bu yerda. 77 yaşlıca. Canası. 77 ming. Canası. Toksan iki jarımga sododa to'g'onlar bu yoqda barbar akalar oldi de. Otang nero pana bermaysiz sen qiylasin de. Soda qizoda to'g'onlar bu yoqda. Bor ne olasın? Ne olasın? Çiğ olmadı, sen qo'lin qarma qalsan. Qo'y bering. Dangi. 92 jarım oldu o. Bir bastırın bu yoqqa.
Çaşı qancha bo'lsin? 2 asir. 92 yarım. Kulakı var. Terbiye gerek. Bu mu ne? Al denge var. Mert taraftan şuralar.